kiirus. Alguses andis see mulle vabaduse, hiljem tõi mulle edu ja tulevikuplaanid. Olen purjelauaga sõitud üle 30 aasta. Olen kahekordne maailma meister. Algusest peale olen olnud Eesti Z-uime arendusmeeskonnas. Z-uimega sõidab täna maailma tipp ja neid toodetakse siin samas Tallinnas. Kuhu siit edasi? Soovin, et Eesti kui surfima tuntus tõuseks ja üha rohkem meie noori jõuaks maailma tippu meie oma uimedega.